Шукытгес кариське ни со. Ялонъёс. Арнян но 6 часын котьку озьы ик татын вӧсяськом. Дан Инмарлы, кинлэн мылкыдыз, кинлэн сюлмыз ӝуа, быгатӥськоды лыктыны. Вот. Шорнуналэ репетиция озьы ик ӝытазе. У нас пятницае и субботае конференция. Ну, вал. Конференция со целез. Ымын трос шуг-секыт юанъёслы вопроссэз усьтыны, кудӥз со дискуссионной площадкаос кылдыто, разной юанъёсты луоз отын. И образовательный уровеньзэ котькуд служительлэсь ӝутон понна. Отын луоз спикеръёсыз, докладчик, шуом, Сергей Естружевский, со доктор богословия, профессор, шуом, солэн темаез «Догматика и опыт современной церкви». Собере Василий Пегеев, милям преподавательмы, со «Перспектива пятидесятнического богословия» дышетӥз вал. Пастор и доктор богословия, тема «Миссиональность как современная парадигма миссионерства». И Анита Жедяева, доктор богословия, доцент, тема со «Эсхатологическое одеяние современной евангельской церкви». Раз. Эсхатология, последний нуналъёсыз, Христослэн лыктонэз, печать через номер 100. Отын усьтэмын луоз. Собере пумаз асьмелэн епископмы Павел Иванович Желноваков. Вот. Темаез со «Библейское священство и рост церкви». Кык нунал луоз со. Вот. Инмар бакель мед кароз, дан Инмарлы. Ах, ялонъёс таиз ӧвӧл ни, вот, вӧсяське со понна, дан Инмарлы. Инмар асьмелэн бакель мед кароз. Туннэ асьмеос вераськомы апостол Павеллэн Коринфянъёслы гожтэтысьтыз, куатетӥ люкет, шуом, со тезисэз асьмелэн вераськонмылэн, куатетӥ люкет, 13-тӥ кылбурез со. Сиён кӧт понна, кӧт сиён понна. Нош Инмар сое но, тае но быдтоз. Мугор азыса, кылгыса, сьӧлык лэсьтон понна кылдытэмын ӧвӧл. Кузё-Инмар понна кылдытэмын. Кузё-Инмар мугорлы но кузё луэ. Вот, таиз асьмелэн тезисмы. Вераськонлэн, мар со тезис, весь вань шапкаез, мар сярысь со котыртӥ, асьмеос бергаломы. Вот. Сиён сярысь апостол Павел вера. Вот. Сиён, пе, кӧт понна, кӧт сиён понна. Соизэ но, таизэ Инмар быдтоз. Дуннеын учкиськом ке, адямиос сюлмасько сиён поттон понна. Ӝыны улонзэс, наверно, со сёто, чтобы ӝӧк вылын сиён мед луоз, нянь мед луоз, мукетыз мед луоз. А нош малы сэре сисько? Кужым басьтон понна, нош ужан понна. Ужало, нош ик со адямиос сиён. Гинэ мед луоз, магазинъёсы мынӥськод ке, учкы, кӧня магазинъёс, кӧня супермаркетъёс, отын со ӝынызлэсь ятыр шуом сиён-юон. Озьы-а? Кин ке но сое поттэ, ужа, тырше, со сюлмасько адямиос. Сиён понна. Ӟуч кылын кӧт, озьы ик нимаське живот, то есть улон шуыса. Адямиос ӝыны улонлэсь ятыр со сюлмаськонзэс отчы, сиён-юон понна со, да. Дух Святой апостол Павел пыр озьы ик шуэ, со сиён кӧт понна, кӧт сиён понна. Но Инмар соизэ но, таизэ но быдтоз. Учке, сьӧлык та дуннее кызьы пыриз, кытӥ пыриз? Учкы, шуэ Евалы. Емыш. Емыш со сиён пыр. Та дуннее пыриз сьӧлык. 2000 ар талэсь азьло Иисус асьмелэн Музъем вылэ лыктӥз, вордӥськиз, кышномуртлэсь будӥз, 30 аресын улыса со пылатӥськиз, Дух Святой со вылэ васькиз. Со доры лыктэ шайтан. Визьзэ сылэ маин со сына нырысь. Сиемед ке потэ, пе, Инмар пи ке тон, изэз няньды пӧрмиты но сюд асьтэ. Искушение вал тоже сиён пыре ведь. Искушение, то есть визез суран-пожан, сынан, шуом, вал со сиён пыр. Ну, римлянъёслы апостол Павел озьы гожтэ: сиён, юон Инмар эксэйлык ӧвӧл. Басьтом. Сиён Инмар доры уг но матэктыты, уг но палэнты. Инмар эксэйлык сиён но юон но ӧвӧл, но каньыллык, шумпотон. О, мынам конспектэ выре. Татын гожтэм вал, не сохранилось, ладно. Попаньзэ шуом, визьмыны утчаланы. Вот. Сиён понна адямиос тыршо, туж зол тыршо. Со главноез адямилэн улон ӧвӧл. Самый куноез со ӧвӧл, да, сотэк адямиос уло. Соос понна сюлмаськыны кулэ. Но вунэто, улон куспазы со сюлмаськыны, кин кылдытӥз сиёнэз, мугорез, кин улон шокан сётэ. Соиз кытын ке но бераз кыле адямилэн. Тросэз соос понна уг но малпасько. Озьы-а? Со шонер ӧвӧл. Апостол Павел со темаез утён понна нырысь ик Коринф черклы вераз вал сыӵе адямиос, кудъёсыз кыӵе адямиослэсь кылдӥз черк. Укмысэтӥ люкетаз, укмысэтӥ кылбураз со вера, тани шуом. Оло тӥ уд тодӥськы шат, шонер улӥсьтэмъёс Инмар эксэйлыке уз пыре шуыса. Ӧрекчам пӧлы эн йырме, азьыса-калгыса улӥсьёс но, сулдырлы идолъёсы берыктӥсьёс но, мурт пиосмуртэн яке мурт кышномуртэн сьӧлыкасьёс но, киныз азьын сьӧлык лэсьтӥсьёс но, пиосмуртэн кышномуртэн карыса кӧласьёс но, лушкаськисьёс но, мурт ваньбурез капыръясьёс но, юисьёс но, урод кылын вераськисьёс но, соос, сьӧсь муртъёс, Инмар эксэйлыке уг пыро. Тӥ пӧлын но куд-огъёсыз сыӵеесь вал. Гылтӥськиды, дун-чылкыт луиды, но Инмарлэн Духеныз, Кузё-Инмарлэн Иисус Христослэн нимыз понна шонере потӥды. Апостол Павел вера, сыӵе адямиос пӧлысь, черкын вал, со портовый город Коринф, кытын вузаськисьёс, купецъёс, товар ворттӥсьёс, пӧяськисьёс, вот, лушкаськисьёс, кызьы вань сыӵе мылкыдзы, сямзы, шуом, опытсы, вроде, кошельзэс, коньдонзэс капырто мукетызлэсь. А ке вачысен учкыса пӧяса капырто, яке сумкаысьтызы кытысь ке лушкало, карманник шуом, вот. Ну, весь вань сьӧлыкъёсыз со перечислятьтӥз Павел, вера, астэдыз, пе, асьтэос эн пӧялэ, пӧяськонэ эн сюре. Ӟучаз гожтэ: не обманывайтесь. Самой шудтэм адями со, кудӥз асьсэ ачиз пӧя. Малы ке шуоно, пӧяськисез но пӧямез ӵош котьку кытчы гинэ мын. А если мукет адями монэ пӧяз ке, монэн ӵош со каждый минутын, часын, секундын ӵош монэн уз луы. Озьы-а? А куке адями ассэ ачиз пӧя ке, кытчы мыноз со, кыкез, самой шудтэм. Соин ик шуо, пӧяськонэ эн сюре, пӧяськонэ эн пыре. Шуо, сыӵе адямиослэсь, пе, Инмар эксэйлыке уг пыро. Куд-огъёсыз тӥ но, пе, вал сыӵеесь ик. Но, пе, шонере потӥды, гылтӥськиды Святой Духен, Кузё-Инмарлэн Иисус Христослэн нимыныз. Аминь. Да. Дан Инмарлы. Вот со проблема, адӟыса учке со, кызьы шуом, адямиос сиён-юон понна сюлмасько мугор понна. Даже вань кудъёсыз, со кужымзэс, тросгес мугорзэс чебер карон понна, спортивной залъёс усьтэмын Ижын, трос платформа, даже Филадельфия черкын но вань, шуом, залэ пыриськод, отын штангаос, гиряос, всё, бызьылыны, тэтчаны, всё, адями мугорыз чебер мед луоз шуса сюлмаське. Ваньмыз со понна сюлмасько, тыршо. Но собере пумаз апостол Павел шуэ, Инмар соизэ но, таизэ но быдтоз. Мугор азьыса, калгыса улон понна ӧвӧл. Кудъёсыз даже мугорзэс асьсэлэсь чебер каро, красито, буяло, чебер каро йырсизэс, причёсказэс, мугорзэс, пластической операция лэсьто кудъёсыз. Асьсэлэсь мугорзэс товар кадь вузаны, коньдон майбыр поттыны. Учкоды-а? Ку мында соос ещё врачъёсыз басьто коньдонэн. Мугор со понна ӧвӧл, шуэ апостол Павел. Мугор, шуом, Инмарлы. Нош Инмар мугор понна. Вот соизэ тросэз вунэто. Даже черкысь адямиос, кудъёсыз шуо, да, Инмарез вунэтоно ӧвӧл. Со нырысетӥез мед луоз. Асьмелэн мугормы Инмар понна. Но Инмар мугор понна. Соин ик Инмар Пи Иисус Христос мугорен со вордӥськиз та музъем вылэ. Мугорын со ветлӥз, мугорын быгатӥз адямиос доры лыктыны, мугорын со ӟечлык лэсьтӥз. Озьы ик асьмелэсь мугормес Инмар ӟеч ужлы лэсьтоз. Ыммес, кылмес, озьы-а? Инмарез данъяны. Данъя, данъя, шуом, лулмы, мугормы асьмелэн Инмарез мед данъялоз. Дан Инмарлы. Нош сыӵе янгыш медаз лу, кӧня черкысь история кыкетӥ даурын ещё черк кылдэм бере, апостолъёс кулӥзы ни, Библия гожтӥськемысь дугдӥз, берпуметӥез апостол Иоанн кошкиз Инмар доры, и Библия гожтӥськемысь дугдӥз. Да? Собере черклэсь ужзэ нуыны кутскизы апостолъёслэн дышетскисьёссы. Соос шуизы, милям гожтэтмы валэктон гинэ Библиез. Ӧвӧл, со Библиен ӵошатыны кулэ ӧвӧл. А дышетскем адямиос трос ӧй вал, ӧжыт. Ну, одӥг чиньыез, одӥг киысь чиньыен можно лыдӟыны. Сомында дышетскем адямиос. Но оскисьёс вал, Инмарлэсь кышкасьёс, кудъёсыз утчазы. Со вакыт тросэз сюризы, шуо, йыроменэ. Кыкетӥ даурын вал сыӵе христианин, Симон Столпник шуисько со, вот Инмарлэсь, пе, сыӵе кышкасько. Сыӵе сьӧлыко, пе, мон музъем вылтӥ ветлыны уг сылӥськы. Малы? Йыбо лэсьтэ. Йыбо йылэ пукса сылэ со. Вот, пе, мон сыӵе сьӧлыко, уг быгатӥськы, уг сылӥськы музъем вылтӥ поръяны, ветлыны. Аслаз мугорез понна сюлмаськемысь дугдӥз. Мугорзэ уг миськы со, уг утялты со, зынме, кытын зын, отын лобасьёс пӧлысь кин первой вуэ? Кутъёс. Кутъёс вуо ке, отын мар луэ? Нумыр кылдэ. А нумыр мугорзэ сиыны кутске, яра со. Адями учко, о, мон Инмар понна, пе, курадӟисько. Музъемен но инбамен вискын пуке йыбо вылын. Яразы чабъя, медаз бурмы шуса, мон курадӟисько. Адямиос паймо, нырысь кыӵе ке со йырвизьзэ ыштэм адями, вот малпа, вот Инмарлы служитӥсько. Одӥг пол трос калык люкаськем дыръя солэн мугорысьтыз нумырез усе но, ваньмыз азьын басьтыса со нумырзэ отчы яраз поно но шуэ: еш, си, мае тыныд сётэ Инмар. Да? Симес. Да. Историын со гожтэмын, ми тоже сое ортчимы, Симон Столпник. Да. Йыроменым вуэмын Иисус Христос, Инмар, Библия, Евангелие озьы ӧз дышеты. Мугор Инмар понна. Инмар мугор понна. Да. Да, асьмеос кулэ сюлмаськыны мугор понна. Кыӵе сётӥз со Инмар асьмелы мугормес, кыӵе вань. Если нырыз яке пельыз ке уг кельшы адямилэн, со воштомон, со операция лэсьто, так со тоже йыромон сюрес. Инмарлы кулэ кадь, кыӵе асьмеос вань, Инмарлы сыӵе аслыз со кылдытӥз асьмелыз, котькудмес. Кинлэн кыӵе синмыз, мугорыз, со ӝуждалаез, весь ваньмыз со Инмар асьмелы сётӥз, кылдытӥз, сое данъян понна. Да, сое кулэ утялтыны, миськыны, сынаны, шуо, со йырсиез, тушез, весь ваньмыз со зын медаз поты. Озьы-а? Но сылэз Инмарез данъян понна. Аминь. Тани вань асьмелэн улон интыосмы, отын порядок лэсьтӥськом-а? Пылесос басьтӥськом, тряпкаос басьтӥськом, кыскы но миськон средствоос басьтӥськом-а? Или ум? Куямы со весь ваньмыз кылле, таиз со ваш. Озьы ӧвӧл ведь? Ӧвӧл. Та храмын тани шуом. Ну да. Утялтӥсьёс чылкыт мед луоз шуыса. Толэзьлы быдэ белизна басьтӥськом татчы ньыль ящик. Урес. Миськон, ӵушылон понна со, обезболивающий, ото чылкытатӥсь. Ачим машинаен ветлӥсько ке, со закупкаос магазинысь вайылӥськом. Ещё мукетъёссэ бумагаосы, что татын мед луоз чылкыт. Да? Храме пыризы ке. Та гожтонын ик апостол Павел улӥяз шуэ на ещё 15-тӥ кылбураз: «Уд тодӥське шат, тӥляд мугоръёсты Христослэн люкетэз луэ шуыса». Озьы-а? Христослэн люкетэз. Кулэ со понна. И вот кудъёсыз сое уг тодо, ещё Павел татын ӵошатэ на вал. Азыса калгыса улон, сьӧлык. Кудӥз Коринф черкын тыршо вал со, культура вал со куште, надеяськоз, пыдло ум пыре. Сьӧлыкась мурт, кышномуртэн со азыса калгон одӥг мугор пе луэ. Одӥг мугор. Со пумит пуктыса вера: уд тодӥське шат, тӥ Христослэн мугорез, люкетэз луиськоды шуыса. То есть куке асьмеос ӧпкелим, пылатӥським, пырим черке, Пичи Пурга ёросын крещениез удмуртъёс шуо черке пыртон. Крещение уг шуо, со Татарстан палан крещение шуо, но милям Бураново, мон со черке пыртон. Мон сое уг валаськы, кызьы черке пыртон. Черке пырид но, обратно потӥд. Потӥд. Кин сыӵе терминэз сётэм, уг тодӥськы, отын со Бурановын удмурт писатель ещё Верещагин улэ вал, может, солэн верамъёсыз кылемез, куке черке пыртон, крещениез. То есть черк со Христослэн мугорыз, здание гинэ ӧвӧл. Адямиез крестито ке, со черке пыртӥзы. То есть апостол Павел татын кырӟа шуэ: уд тодӥське шат, тӥ Христослэн мугорыз, люкетэз. Люкетэз, но ваньмыз ӵош вера. 19-тӥ люкетаз: уд тодӥське шат, тӥляд мугорды тӥ пушкын улӥсь Святой Духлэн храмез луэ шуыса. Со тӥледлы Инмар дорысь сётэмын. Тӥ асьтэлы кузё ӧвӧл, кузё Инмар тӥледлы кузё. Тӥ дуно дун тырыса мозмытэмын, басьтэмын. Соин мугорыныды но лулынды Инмарез данъялэ, уго со Инмарлэн сётэмез луэ. Асьмеос басьтэмын, да, басьтэмын дуно вирын. Дуно дунын. Да. Нырысь ик асьмеос валамы ке, озь, кыӵе дуно вал Инмар азьын Христос, солэн вирыз. Сое ӧм валалэ ке, асьмелы дунояны сое ум быгатэ. Инмарлы, кызьы малпаськоды, зарняз весь дуно-а? Таиз дуннеын адямиос со зарниез, азвесез поттон понна, басьтон понна йырзэс ышто, со трос киноос, трос книгаос гожъямын. Даже ми школаын дышетскыку ещё Джек Лондонлэн вал сыӵе книгаез, и кино но поттэмын, «Приключения на далёком севере». Oro. Киноез юри учкыто вал милемыз интернатын дышетскисьёсыз, вот со, кызьы адямиос зарни утчан понна, соос мыно, нырысетӥясько, мыно, трос кузя, ох, басьтом, ӧжытгес, как куке зарни сюре ке, одӥгез гинэ аслыз сое капыртыны дауртэ. Да? Нокинлы но медаз ни сюре, только солы. Малпаськоды, Инмарлы, Инмар азьын зарни азвесь дунэз вал-а солэн? Дак Инмар кӧня угодно со быгатэ сое кылдытыны. Да. Но адямиос сое дунъяло. А одӥг гинэ вордӥськем пиез, шуом, Иисус Христос. Солэн вирыз. Ӟеч адямиос понна ӧвӧл, преступникъёс, блудникъёс, воръёс, азьыса-калгыса улӥсьёс понна дун тырыны, ӟеч уж лэсьтыны. Давайте асьмеос басьтом асьмеос со позицие, куке шуом. Ну, пуктыны луоз, сётыны сыӵе адямилы, кудӥз наштаськемын, дэриесь, юэмын, со ещё материськыса вераське. Ух, шумпотыса мон тыныд это ӟеч уж лэсьто. Шымылыкыны быгатом-а? Пыкъяськод, пушкысь, раз малпаськод, а, Инмар сое яратэ, Инмар со понна тоже дун тырӥз. Берыктыса асьмелы со. Тӥськом ини. Вот. Что ли? Кемалась ӧвӧл одӥгез братмы, коронавирусэн висись, вера. Палатазы воргоронъёс. Солэсь ини 44 арес ини. Жингыртӥз, вӧсяськыны куриз. Куа. Вӧсяське. Врачъёс пе шуо, о, таӵе адямиос, 80-90 процент, всё, татысь азьпыдынызы потозы. Поттозы. Озьы верало со, надежда ӧвӧл. А со мон понна пе черк вӧсяське. Ай да ладно. Черк вӧсяськон, мед вӧсяськозы, буйгатоз. Кыктэтӥзэ, о, пе, со секыт на, жаляло ни мылкыдын, так кызьы, номыр карыны ум быгатӥсько. Мон понна черк вӧсяське. А, ладно. Куиньметӥзэ озьы ик. Отысь воргоронъёс кык кузя, одӥгез кыӵе черк, мар со, мат-перемат, так это, кутскиз пе вӧсяськыны, вера. Мурт кыӵе мар, татын со, уд поты ни, так это, сюлмаськоно вал. Мон шуисько, лекарство мед ваёз, ещё мугорзэ. Да. Мон понна черк вӧсяське. Али шонтӥсько. Самой уродэз соос пӧлысь, братмы, первой бурме. Нырысетӥез бурме со. Самой уродъёсыз пӧлысь. Инмарлы сӥзьыл возьмато. Ну, жингыртӥз со воргорон одӥгез, кудӥз со простить пе монэ. Материтӥ вал тонэ туж зол. Малы пе тон монэ сыӵе яратӥд? Ойдо. А малы ке шуоно, тон сьӧлыко адями, соин. Сьӧлык вань ами. Соин, пе, яратэ. Тон понна вир кисьтэмын. Дун, дун. Соиз бурме но тау каре братлы. Табере черке пумыса, пе, сюсьтыл пукто. Аслаз тодэмезъя. Мон понна черк вӧсяське. Вераз со секыт, мукетыз но. Лулыныз, сюлмыныз свидетельство вера. Врачъёслы, одӥг материтысьёслы, воргоронъёслы. Ну, шуо, мукетыз, пе, ӧз ӧпкелы. Со гроблэн шобретэз ворсаськиз солы вылаз. Груня Неми ваньмыз умой вал со, кышкан гинэ со, кудӥз со палдонэ сьӧлыкез кошкиз. Кудӥз аслаз мугорезлы, аслаз сямезлы, шуом, аслаз учконэзлы мед луиз вылтӥяськись, нырысетӥ кошкиз. О, брат мыным жингыртэ, кытын, пе, Валера, вань сентиез, соос ыжъёс кадь нуэмын вал со вандыны, кудъёсыз пумитъяськон бардасьёс. Мон шедьтӥ, сётӥ, о, пе, верано солы, кудӥз улэп кылиз. О. Мугорын асьмелэн Инмарез данъяны, мугорын асьмелэн Святой Духлэн храмезлы. Табере чакласьком. Пусъе асьмелэсь храммес, Инмарлэсь храммес. Кӧня сюлмаськиськом со чылкыт мед луоз шуыса. Кӧня тыршиськом со храм, Святой Духлэн храмез чылкыт мед луоз шуыса. Малпаськонэз, кылын вераськонэз, адямиос шоры учконэз. Али сюлмаськиськом-а? Сиён-юонлэсь, наверно, шуом, ӧжытгес, ӧвӧл. Но мед луоз со тросгес Инмар понна. Оло. Со асьмелэсь тӥлесьтыд мугордэс, асьмелэсь мугормес быръиз мар понна? Улон понна, храм кариз. Асьмеос, пе, асьмелэн ӧвӧл. Соин мугорыныды, улоныды данъялэ шуэм кинэ? Кузё-Инмарез, кудӥз солэн. Аминь. Али ӟечлык солэсь. Не только Дух Святой татын гинэ улоз, не только татын гинэ пукоз со, пельпумаз, шуом, кызьы дыдык васькиз ке Иисус вылын, киноын но возьмато. Йыр вылаз ӧз пуксьы со, пельпумаз али возьмато. Ну со не только пельпумын, шуом, не только сюлэмын гинэ, а татысен кутскыса пыдтысёз быдэсак, быдэсак мед луоз со. Табере асьмеос мынӥськом дуннее, кытын Инмарез тодӥсьтэм адямиос. Инмарез тодӥсьтэм адямиос, кудӥз асьсэ улонэн уло, асьсэ малпаськонэн соос ужъёссэс даурто лэсьтыны. Но асьмеос храм ке Святой Духлэн, то есть неверующий полный, мар ке но мед кыскоз соосыз асьме доры. Да. То есть Инмар Святой Духеныз апостолъёслэн черказы ачиз вайиз вал. Аминь. И вот дипломез гожтыку, одӥг вылаз со темаез утчаку, со храмовое действие. Значит, храм вашкала дауръёсы, куке адямиос улӥзы, шуом, ещё курелепотьёсын соос улӥзы, ползы сюй вал, одӥг корка, борддор сьӧразы соослэн уже гид кутске, электричество ӧй вал, керосиновый лампа ваньмызлэн ещё ӧй вал, со уже сюсьтылэз вератэк, соослэн сяк тылын пуко. А? Косякъёссы со пудоослэсь, кизям пуйыослэсь тазьы кыскыса лэсьто вал стекло интые. И вот храм, православный храм, шуом, кудӥз куполъёсын, киросэн, Чиля. Отчы шоро-куспо улӥсь крестьянин лыктэ но, со, кытчы со вуиз. Гидысь кадь зын уг поты ни отын, ладан, сюсьтыл ӝуа, югыт. Мозаика, со кушакез. Шунды пиштэ ке отчы, со чиля, воре ке адями лыктӥз но шуэ: «О, кытчы мон вуи? Мар сылыка?» Кырӟало, данъяло. О, мар та? Священник потэ, солэн дӥсез эшшо но чебер, зарни синйысьёсын лэсьтэмын дак но. Ассэ ӵошатыса учке со. О, храм кыске вал. Средневековья адямиосыз отчы ас дораз. Отын валамон кыл вераське вал со. Соос мыно. Доразы бертӥзы, нош ик одӥгаз-сэрегаз со пал дораз, борддор сьӧры, шуом, гид зын потэ. Чак ӝуа ке, солэсь кыӵе зын потэ? Ӵын зын, вот. Гур эстэ висьтам со. Кытчы солэн малпаськонэз кыстӥське адямилэн? Кытын ӟечгес, умойгес. Озьы-а? Арня луиз ке, нош мон мыно отчы. Оло. Тӥ малпаса ук, так, вот, али современной адямиосыз табере храмен уд ни кыскы. Кырӟанэн, мукетэныз уд кыскы. Но Инмарлэн храмез та озьы шуо. Мар ке но сыӵе мед луоз, шуом, Инмар аслэсьтыз данзэ мед возьматскоз, кӧня соос неверующий та дуннеосын вераськемын ке, соослэн нош кусыпе пыремзы мед луоз. Да. Кылем арня ини одӥгез брат жингыртӥз ке, шуод пе, кытын со инты шедьтэмын, кытын ыжъёсыз, уллёыжъёс сямен вандыны нуэм кадь пе. И причиназэ вера. Со адями кудӥз куке но материтӥз братэз. Кошкизы соос палэнын. Ачиз но солы жингыртэ. Юа. Мар ке но кылиз, солэн пытьы кылиз пушказ. Куриз прощение. Малы озьы? Одӥгез Инмарез данъяз. Святой Дух отын вал. Нош адямиосыз отчы кыско, малпанэн, мугорэн, соос кусыпе пырем понна. Валэ? Дан Инмарлы. Ваньмыз уз, а мукетыз озьы пумитъяськиз, мынӥз берлань. Музъемын тӥ уг ветлы ни со адями. Да. Нош озьы ик медаз лу, куке симен столпник, куке Инмар, музъем вылтӥ но со уг ветлы. И юбоын пуке. Юбоын пукыса быдэс нунал вылӥ ке, нунал гинэ ӧвӧл, отын со арняосын, толэзьёсын, шуом, кӧлыны кулэ, сиыны кулэ, юыны кулэ, озьы-а? А со куронзэ кытчы со быдэс нунал, паймод. А малпа. Вот озьы вераськом, вӧсяськись адями медаз улы со инбамен но музъемен вискын. Музъем вылысь ужъёсыз со кулок каре ни, со главное, Инмарлы шуиськоно. Со дораз но ӧвӧл, Инмар дорын но ӧвӧл, шуом, ведь. Кӧня иллюзиын, иллюзия, омырын, шуом, оскыса ветлэ. Мукетыз адямиос соос палэнтӥськозы, мыным эшшо кулэ ӧвӧл на. Наверно, адямиос учкизы со Симон столпникез, о, озьы кулэ ке Инмарлы служитьтыны, курадӟыны, соку со сыӵе Инмар мыным кулэ ӧвӧл. Озьы-а? Вот солэн со янгышез вал. Озьы асьмелы медаз лу, Инмар бакель мед кароз, соин ик апостол Павел та Коринфысь со адямиосыз вераз: юисьёс, калгисьёс, воргоронэн, кышномуртэн кадь улӥсьёс, адямиез лушкасьёс, мукетъёсыз, со душман, урод кылын вераськисьёс. Инмар сое ке, куд-огъёсыз тӥ пӧлысь сыӵеесь вал. Но чылкытатӥськемын. шонере поттэмын, Кузё-Инмар Иисус Христос, солэн нимыныз. Аминь. Иисус Христос асьмемыз чылкытатэ. Учкиськом ке ӵошатон понна, то есть, шуэ апостол Павел мукет интыын, римлянъёслы со вал дыр. Инмар эксэйлык сиён-юон но ӧвӧл, но шумпотон, Инмарез данъян Святой Духен. Да. Инмар эксэйлык. Кылем азьмес вераськымы, кытын кутске Инмар эксэйлык. Москваын, Иерусалимын. Кытын кутске Инмар эксэйлык? Кытын Христос. Иоанн Креститель шуэ: ӧпкелэ, матэ вуиз Инмар эксэйлык, куштӥське. Куке Иисус лыктӥз, периосыз улляны кутскиз, Иисусэн ӵош музъем вылэ лыктӥз Инмар эксэйлык. Соин ик со сётӥз вӧсяськонэз: Инмысь Атаймы, тынад нимыд дано мед луоз. Тынад эрикедъя мед луоз музъем вылын но инмын кадь ик. Аминь. Ой, кытын со нимыз дано мед луоз? Инбамын данъяло дугдылытэк. А музъем вылысь трос интыез уг шедьты, кытын Инмарез данъяло. Куке даже черкъёс но храмъёс, вӧсяськон коркаос гинэ пуктэмын. Со сразу уг адӟиськы. Да, вашкала дыръя со кыӵе ке но городэ мыно ке вал, кыӵе ке но селое мыно, кытын ке но мынэ, кыдёкысен адӟиське ни вал купол, адӟиське ни вал кирос, эвен. Вӧзаз котыраз сыӵе куро липетэн коркаос, лукыр-лакырез, ещё чеберезгес, пулэсь шедьтэмын, шуом, но самой вылын ӝутӥське вал черк. Али дыр воштӥськиз, коркаос со ӝож лэсьто, со ӝож да храм уд ни лэсьты. А Европа, кудӥз Инмарлэсь палэнтӥське, соос лэсьто сыӵе шпилькен ӝужыт. Ӝуаз Франциын вал. Вала. Таре соос тыршо кыӵе ке но шедевр архитектура, кыӵе пе луо, куке мугорынызы, лулынызы, сюлмынызы адямиос Инмарлэсь палэнтӥсько ке, сыӵе храм Инмарлы кулэ ӧвӧл. Дан Инмарлы, Инмар асьмеос бакель мед кароз, куке асьмеос мугормес куашкатӥськом, кызьы со можно куашкатыны мугорез. Тани скоро луоз туалтэ. Сюлмаськиськом асьмеос, шуныт пыдкутчан мед луоз, шуныт дӥсян мед луоз. Или со мыным со ӧвӧл, так, сандалиен ортчо толалтэез. Со адямиос мар шуозы, тон больницае нуоно. Йырыныд кыӵе ке но воспаление луэ, уд валаськы тон улонэд. Адямиос сюлмасько. Мугормы понна ӧм ке сюлмаське, куашкатӥмы ке, эшшо Инмар наказать каре. Озьы-а? Вот, мугор понна сюлмаськыны кулэ, но со мугор мед данъялоз Инмарез. Блудэн ӧвӧл, сиёнэн ӧвӧл, куке адямиос тыршо сиён, сюлмасько соизэ, так, ӝыны улон быре, сиён-юон поттон понна, Инмар соизэ но, таизэ но пе быдтоз. Ӟуч кылын живот, шуо, жизнь. Улон синонимез пыртэмын отын со. Ана. Но улон, зэмос вераса, со ачиз Инмар. Да, соиз со сётӥз. Вот. Сюлмаськон мед луоз асьмелэн пушкамы Святой Дух, солэн кылыз, солэн ужез, солэн чеберлыкез мед потоз шуса, мед возьматӥськоз. Не храмъёс, не чеберъямез, не азвесез, не зарниез мед кыскоз, а маиз ке но пушказ. Вот. Верам кылды, яратэмды. Кызьы свидетельствующий воргорон мукетыз братлы шуэ: малы пе тон монэ сыӵе яратӥд? Тон сьӧлыко адями, тонэ Христос ярата. Братмы яратӥд-а, а именно Дух Святой, Инмар со сьӧлыко адямиез яратӥз. Со валаз но ӧпкелиз, мыно, пе, храмы, черке но сюсьтыл пукто. Соин гинэ медаз быре, мед утчало со Инмарез. И вот асьмеос ваньмы тӥледын ӵош, котькудмы мед быгатомы та дуннелы Инмарлэсь чеберлыксэ возьматыны. Мугормес, шуэ Павел римлянъёслы, 12-тӥ люкетын. Озьыен, агай-вынъёсы, Инмар асьмемыз гажа-жаля, соин ик тӥледыз сюлворыса курисько, сюлворыса курисько. Асьтэлэсь быдэс улондэс дун сётэм, ярамон карыса, курбонэз кадь Инмарлы сётэ. Та луэ визьмын валаса Инмарлы ужаса тыршон улон. Туала вапумысь улонлэсь куриськонъёсыз тупаськыса тыршыса эн улэ. Нош тӥ асьтэлэсь лулдэс, сюлэмдэс выльдэ-воштэ. Тодыны мед быгатоды, мае тӥлесьтыд Инмар возьма, кыӵе уж со солы ӟеч, ярамон, дун сётэм луэ. Ӟуч сямен, предоставьте тела ваши жертву живую. Курбон. Курбон, пе, сётэ мугордэс. Улэп мед луоз со, выльым быдтыны кулэ ӧвӧл со. Улэп ке, шуом, со шокалоз, ветлоз, озьы. А мар со курбон? Вуж Сӥзёнын кыӵе курбон вал? Висись медаз луы, бельмоез синмаз медаз луы, самой чеберез, самой умоез мукетсэ, дасэтӥ люкетсэ, со. Ӧвӧл соиз куриз, ме тыныд сёто, мыным, пе, кулэ ӧвӧл ни со. Лощаськыса улэ. Инмарлы сёто да, ӟуч сямен шуо, на тебе, Боже, что мне не Боже. Куке куное пуктӥз, лыктӥз адями но ӝӧк вылаз понэ, сиён азяз шуэ: си, си. Всё равно, пе, сисьмоз, куштӥськоз, эн жаля. Куштӥськоз ке, кушты, малы со ӝӧк вылэ пуктӥд, мыным сётӥсько. А курбон ке соиз, адями усьтӥз холодильниксэ, шуэ: вот, таӵеез мынам вань, ӧд на эскеры. Отпуске ветлыкум вайи мон сое. Кин ке лыктӥз ке, утялто шуса. Куна, ачим но ӧй на эскеры. Ӵош эскером. Ава. Соиз курбон. Кӧня ми со самой дунозэ, ӟечсэ, умойзэ. Озьы ик асьмелэн весь мугормы дыръя, куке асьмеос мугормы куашказ ини, со табере Инмарлы шуиз-а, ӧвӧл. Али дыръя. Синмыз уг адӟы ни, пельыз шоксаське ни, пиньёсыз шальтыразы, шуо, табере Инмарлы шуиз-а. А ӟеч улонзэ, кудӥз со адями быгатэ вал, кельтӥз, тӧлӟиз, быриз. Мар вайыны быгатоз со Инмарлы? Или шуэ, ну, туннэ но мар карыны, нокыӵе уж ӧвӧл, так, театре уг мынӥськы, эшъёс куноёс ӧте, так, ураме потыны шунды уг пишты, зор кисьтӥське, мар каро, черке мыно вал. Курбон-а со? Ӧвӧл. А куке адями нырысетӥез ук ачиз мынӥз, сётӥз, таяз дунне, Выль Сӥзёнын кылемын на куинь курбон. Еврейёслы апостол Павел гожтэ: Инмарез данъян аслад кылыныд, ымыныд, емыш Инмарез данъян, то есть асьмелэн ыммы данъя Инмарез, Инмарлы тау каре. Кусыпе пырон общение, со курбон. И благотворительность, ӟеч уж лэсьтон. Ӟеч уж кызьы асьмеос лэсьтӥськомы? Кинлы ке юрттэт кулэ. Мугоренымы. Так. Транспортэн мынӥсько. Мон лэсьтаськемын ӧвӧл, машина но лэсьтаськемын ӧвӧл, зэм, учкисько но, со кин ке но нӧдэ. Супыль-супыль нӧдын дэри. Так. Со куре юрттэт. Мар карод? Пыдме учки, лэсьтаськеме уг поты, так это всё. Милики ещё. Ладно, мукетыз кин ке но лыктоз, тракторез возьма. А не знай, муз-а трактор. Ӧвӧл, пе, мынам гозъе тростэк, ну, ещё тростэк ӧвӧл. Аслэсьтыд поттыны кулэ, ӧз наштаськоз на. Ваньзэ куштӥськод, пырид, со адямиез поттӥд но. Ог, пе, тау гинэ карисько. Коньдонэ, пе, ӧвӧл сётыны. А нырысь малпаз, ну ладно, наштасько, мар-а, со наштаськиз машинаен ке, ещё, может, коньдонзэ сётоз миськыны. Мед луоз. Или адямилэн пушкыз, сюлмыз берытскиз, ох, мон малпай, ая ӟучса кошконо вал. А яке адямиез, о, да. Вот это. Юрттэт кулэ, а мукетыз кин ке лыктоз, может, уз лыкты, может, со ӵукна ужаны, уез кӧлыны кулэ луоз. Ваньзэ кутӥськод, солы ватӥськод юрттэт. Далее мар на. Одӥг учыр вал мынам сыӵе. Мынӥсько, раз, потыны малпасько, так, мынам туфлиен. А татын ни, отын соос нӧдэмын ни. Пинал нылаш, пинал пиен. Буксовать-то мар карод? Мон кӧня ке мынӥ, ӧй пегӟы соослы. О, асфальт вылэ, асфальт кыдёке но ӧвӧл. Раз. Багажникам мынам кирзовый сапоги. Шуисько, татын уг кутча, мыно, ӧй вылам. Мынӥ, берлань чигнаса лыктӥсько ни мон, со малпаллям со. Ох, пе. Кошкиз, ӧз но юа, кулэ вал юрттэт или жингыртыны малы ке но. Мон со понна ик кошко мыным это. Сапегме кутчаны кулэ вал, кирзовый сапег, раз потыны машинаысь, юрттӥ мон солы потыны. Ладно, шуисько, Инмар тӥледыз бакель мед кароз. Вот со жертва. Курбон. Аслад мугорын тыршыны, ымыныд данъяны. Да. И общениелы кусыпе пӧран. Да. Ужъёсыз куштӥськод, татын мукетъёсыз, чтобы асьмеос кыӵе ке но общение дыръя ӵош ужан, вӧсяськон, или со мар ке карон, сюлэмысьтымы куректонмес поттон, дан Инмарлы, Инмарез ми быгатом данъяны. Мед сузяськом, мед чылкытатӥськом, асьме Инмарлэн храмез чылкыт мед луоз. Да. Аминь. Ог-огмес буйгатыны. Вот, таин мон йылпумъясько. Инмар бакель мед кароз, асьмеос сиён-юон понна тросгес сюлмаськиськом. Даже татын но ӝӧк выл золгиськом, котьку со буш уг лу, котьку нянез вань, мар ке но, чай, сахар, уже дан Инмарлы. Но Инмар соизэ но, таизэ но быдтоз, со дак кулэ ӧвӧл. Павел самый главный шуэ, со. Инмар мугор Инмар понна, Инмар мугор понна. Сое асьмеос мед быгатомы данъяны, ужаны, тыршыны, тодыны, со асьмелэн солэн храмез. Висёнъёс палэнтӥськозы. Прививка пуктӥзы ке, адямиос куалекъя ке, мае монэ понӥзы отчы, ох, даже кулэ, сюлэм дугдоз. Инмар чылкытатоз. Инмар асьмеос ваньмес бакель мед кароз, мон таин йылпумъясько, раз, пуромы, вӧсясько. Вылысь Инмар. Дан, тау карон тӥни, Иисус, Дух Святой, бакель кар аслэсьтыд калыктэ, сударъёсмес, братъёсмес, мар-а, юнматы котькудмес, ми тынад выжыед, тынад калыкед, мугоръёсмы, Инмар Иисус, тонэн кылдэмед. Со мугор мед быгатоз, Инмаре, тынэсьтыд нимдэ данъяны, тыныд ужаны тыршыны. Дан, тау карон тӥни, Кузё-Инмар, куке асьмеос ӟеч уж быдэстӥськомы ке, котьку мед быгатомы вераны: Инмар тӥледыз ярата, Инмар тӥледыз бакель каре, Иисус, Дух Святой. Аллилуйя, аллилуйя. Дан Атайлы, Пилы, Святой Духлы, тэмлы, кумошкыны. Аминь.